Aytma yessetma, azul fell-awen merra. Deg tazwara, ssarameɣ tfehmem tamaziɣt akken ma tellam da, acku awal-iw ad d-awiɣ s tmaziɣt, s tmaziɣt. Awal-iw ad yili wezzil, maca tiɣri-ines a wi yufan ad tili ɣezzifet, akken ad taweḍ ɣer kra n win iḥesben iman-is d amaziɣ aḥeqqani, mačči n wawal kan. Aseqsi ɣef ara neɛreḍ ad d-nerr ihi d wa: amennuɣ ɣef tmaziɣt d tidet neɣ d awal kan? Nezmer ad d-nini d akken amennuɣ asertan, combat politique, ɣef tmaziɣt yebda-d yakan seg wayen yettusemman tazɣent tamesmaziɣt, crise berbériste, n 1949. Tallit deg kra n waggagen d yisertanen, intellectuels et politiciens, iqbayliyen ssutren deg ukabar n MTLD ad iger taggugt tamaziɣt, dimension berbère, deg wayen umi semman Lezzayer tazzayrit. Aya d ayen ay yugin Yiɛerrubiyen, arabistes, d ayen d-yeglan ula s tmenɣiwt n yimeɣnasen imesmaziɣen, militants berbéristes, am Ɛli Rabiɛ, 1953, d Mbarek Ayt Mengellat, 1956. Sakin ḍefren-d yimennuɣen nniḍen s wudmawen nniḍen, tagrawla n FFS, 1963, tafsut tamaziɣt, 1980, asunded n uqrab, grève du cartable, 1995, akked tefsut taberkant, 2001, 2004. Yal yiwet deg tegrawliwin-a teldi-d acemma taggurt i tmaziɣt, imi tamaziɣt tuɣal tettwaqbel ad tettusɣer deg uɣerbaz, tettwaqbel s tmenḍawt, constitution, d tutlayt tanamurt, tekcem ɣer utilivizyu, tettuseqdac i tira n yedlisen ar tigra. Maca kra d aya akk d udem-nni kan amellal i d-ibanen seg temsalt tamaziɣt, udem iffren d aberkan. Ma nwehha ɣer-s tafat, ad d-banen deg-s aṭas n yinekkiẓen, lacunes. Deg tazwara, tamaziɣt ur telli d tunṣibt, d ayen tt-yeǧǧan ur teṭṭif amkan yemmden la deg taɣult n usegmi, éducation, imi nettat d tanga tamaldirt, matière facultative, wala deg taɣult n tedbelt, administration, imi nettat ur tettuseqdac i tira n warraten, documents, wala deg taɣult n teɣdemt, justice, imi nettat ur tettutlay zdat n unezzarfu, juge, wala deg taɣult n twennaḍt, environnement, imi nettat tɣab ama deg yigalisen n yiberdan, panneaux routiers, ama deg tplakin n tḥuna. Syin ɣer-s, ɣas akken tutlayt tamaziɣt tella deg utilivizyu, isekkilen-is ɣaben ama deg yijiniriken, ama deg yizwal, titres, ama deg uɣawas amendeffir n tesgilin, arrière-plan des émissions. Lameɛna ayen ɣef ara nesḥissef ugar d akken Imaziɣen s timmad-nsen ur gin ayen ilaqen i ureṣṣi d ufesser n tmaziɣt deg tmetti tazzayrit. Ur d tisewham ma yekka-d waya seg Icawiyen, Imẓabiyen neɣ Imuhaɣ, imi nutni werǧin uzzlen yakan ɣef tmaziɣt, maca yettett wul mi ara yili d Iqbayliyen ay yunfen ɣef ubrid n tmaziɣt umi Dda Lmulud yerẓa asalu. Iqbayliyen-nneɣ ass-a acḥal ḥemmlen ad ɛelqen d amaziɣ ɣef yiman-nsen, acḥal ḥemmlen ad suɣen deg iberdan d yinurar n ddabex uḍar: "Anwi wigi? D Imaziɣen!" Maca akken ad ṣerfen duru ɣef udlis amaziɣ d awezɣi. Ur d aya kan, tigti n waggagen-nneɣ imeqqranen refden azal n tmaziɣt s yimru-nsen, s stylo-nsen, makken ttarun fell-as s tutlayt yebɣun tili, maca sseɣḍalen azal-is s yilsawen-nsen, imakken ttmeslayen s tutlayin nniḍen deg way gar-asen, deg yinegrawen, inejmuɛen am wa, neɣ deg yitilivizyunen akked iṛadyuten imaziɣen am BRTV, TV tis rebɛa, ar tigra. Ɣef wayen akk d-nebder sufella, nezmer ad d-nini d akken umennuɣ ɣef tmaziɣt yella am yiḍelli am wass-a, maca ɣur-wat ad tfehmem belli asafu n ukemmel yettunefk i tsuta tamaynut, nouvelle génération. Deg tilawt, d tasuta-nni kan taqdimt n tmanyinin, des années 80, i yettkemmilen, yerna ula d ta ur tessaweḍ ar ass-a ad tessali tamaziɣt ɣer teɛrict n tutlayin tiɣelnawin tunṣibin, tid-nni igan d tutlayin timyawaḍin, langues de communication, deg yal asatal, contexte. Ihi, ma nebɣa ad tbeddel tegnit ɣef tmaziɣt, ma nebɣa ad teṭṭef tmaziɣt amkan-is deg Lezzayer, neɣ xersum deg tmurt n Yiqbayliyen, yessefk ad neddem kra n teɣtasin, décisions, d wa ad nbeddel nekkni s timmad-nneɣ tamuɣli-nneɣ d tikli-nneɣ metwal tamaziɣt. Ha-ten-i dɣa kra n yiweṣṣiyen ixataren, importants, ay d-ssumreɣ. A. Aggagen d yisertanen imaziɣen neɣ iqbayliyen yessefk ad sqedcen tamaziɣt mačči kan deg tira-nsen, maca deg tmeslayt-nsen daɣen. Yessefk ad farṣen yal tagnit ad asen-yettunefken, ama deg itilivizyunen neɣ iradyuten neɣ inejmuɛen am wa, akken ad utlayen tamaziɣt. S wakka, tisutiwin timaynutin ad ḍefrent srid abrid i d asent-yettwanejren. Ba. Yessefk ɣef Yimaziɣen ad sqedcen tutlayt-nsen deg twennaḍt, environnement, ama i tira n yismawen n yiberdan, neɣ n yisaffen, neɣ n tudrin akked temdinin, ama i tira n yiznan idellalen, messages publicitaires, ɣef yigalisen n yiberdan d teplakin n tḥuna, ɣef ujellal n walzazen, emballage de marchandises. Ca. Yessefk ɣef Yimaziɣen ad sqedcen tutlayt-nsen ɣef yiẓeḍwa imettiyen, réseaux sociaux, am Facebook, akked yifurumen n tdiwennit, forum de discussion n Internet, akken ad reṣṣin isekkilen-is d yilugan n tira-s. Da. Yessefk ɣef Yimaziɣen ad ssutren deg uwanak azzayri, État algérien, ad yenṣeb tira n tmaziɣt s yisekkilen ilatiniyen deg utilivizyun amaziɣ TV3. Ma yugi, yessefk ad t-ḥettmen s tuffɣa ɣer ubrid d wallalen n tiẓmi, moyens de pression nniḍen. A. Yessefk ɣef Yimaziɣen ad ssutren deg uwanak azzayri anṣab, officialisation, n tɣuri n tmaziɣt deg uɣerbaz azzayri d useqdec unṣib n yisekkilen ilatiniyen deg udlis aɣurbiz, manuel scolaire. Nnig waya, ikayaden, examen, n tmaziɣt yessefk ad ilin d uḥtimen ɣef yinelmaden merra, ama d Imaziɣen, ama d Aɛraben, mulac d tiẓmi n ubrid. Ayetma, yessetma, akken d-sbeggneɣ seg wayen d-nniɣ sufella, tamaziɣt tettwet s sin yifassen, yiwen ufus-nneɣ, wayeḍ n ddula-nneɣ. Ihi, azgen n tifrat atan deg-neɣ, iyyaw ad t-id-nefket. Ma d azgen nniḍen atan ɣer ddula-nneɣ, iyyaw ad t-id-nekkset. Tanemmirt-nwen merra.